La Fonoteca Nacional presenta El canto del planeta. Sonidos en peligro de extinción. La música del fuego. Parecen palomitas de maíz, primero muy calladitas y después explotando por todos lados. Es como una gran orquesta. Cada sonido sabe cuándo entrar y salir, callar o lucirse. Es que la música del fuego puede sonar de muchas maneras. ¿Han escuchado silbar al fuego como una serpiente? Rugir como tigre. Aterrorizar como trueno en plena tormenta. O chispotear suavemente en una fogata en medio del bosque. ¿Quién eres tú? ¿De dónde saliste? Soy Volcano, el amo del fuego. Y ustedes deben de ser los amiguitos de Desiree. ¡Sí! Pero Desiree va a venir, ¿verdad? ¡Ah! Tú debes ser Tomás, el asustadizo. Cuidado con meterse conmigo y con mis oídos. ¿Y qué me vas a hacer? ¿Esto? Oiga, está quemando la hierba. O quizá esto. ¡Tomás! ¡Cuidado! Las chispas van a agujerar tu ropa. O tal vez esto otro. ¡Ay! ¡Pobre árbol! ¡Quedó todo negro! Ya déjalos, Volcano. Pero mi dulce Desiree, si ya sabes que en el mundo sonoro nada corre peligro. Solo estaba mostrándoles algunos de mis ardientes sonidos. Pero ellos no están acostumbrados a tus sonidos. A mí no me dio miedo, para nada. Bueno, a mí sí me da miedo. Pero también me encanta quedarme horas mirando las llamas del fuego. Me gusta escucharlas tronar, brincar, como si estuvieran platicando. Vaya novedad. Toda la humanidad ha sentido temor y fascinación por el fuego al mismo tiempo. Desde que los primitivos me descubrieron y controlaron. ¿Cómo te descubrieron? ¿Cuándo? ¿Quiénes? Cuéntanos tu historia, ¿sí? ¿Tú qué dices, Desiree? ¿Crees que los oídos de estos niños están listos para reconocer mis sonidos desde la prehistoria hasta nuestros días? ¡Claro que sí! Se han estado entrenando para detectar y cuidar todos los sonidos naturales. Bueno, siendo así... ¡Ta, ta, ta, ta! ¡Ta, ta, ta, ta! ¡Shh, Tomás! En un principio, el mundo era frío y húmedo, la comida cruda y el cielo oscuro. Hasta que un día, por accidentes naturales, un volcán hizo erupción.
un bosque se incendió y el resplandor de un rayo llegó a quemar un árbol. Así fue como los primeros hombres notaron el poder mágico del fuego. Y el resto es historia, porque la vida de los humanos cambió para siempre. Pudieron alumbrarse, calentarse, cocinar, comunicarse por medio de señales de humo, Alargar el día, tener más calidad de vida, porque a la luz de las fogatas, luego de una dura jornada de caza y recolección, podían platicar, contar historias, cantar. Bueno, pero una cosa era darse cuenta del poder y de la utilidad del fuego y otra, ser capaz de producirlo, guardarlo o mantenerlo encendido. ¿A poco no? A ver, ¿cómo se obtiene el fuego? Así, sacas un cerillo de su cajita y lo prendes. ¡Ay, no, Tomás! En la época primitiva no había cerillos, ni velas, ni nada para hacer fuego. Entonces, ¿cómo le hacían? Hay varias maneras para obtener fuego. Adivinen qué sonido es este. Estás frotando 2 palos secos. ¿Para qué? Muy fácil, Trini. Para sacar chispas que al caer sobre hierba seca, paja, papel u otros materiales pueden generar fuego. Bueno, luego de que el listo de la tribu descubrió la manera de crear fuego frotando madera, piedras o metales, ¿ahora qué? ¿Cómo creen que hayan logrado que ese fuego no se les apagara? Pues muy fácil, señor Volcán. Haciendo una casita con sus manos para que el viento no la apague. Atizando siempre las fogatas. Algo así, Tomás. Conservaban el fuego rodeado de piedras, enterrado en cavernas o en pozos. Pueden darse una idea de la cantidad de maneras, herramientas o aparatos que se inventaron para conservar el fuego antes de que aparecieran los cerillos. Vamos a recordar un objeto muy útil que todavía usamos y que funciona gracias al fuego. ¿Adivinan? ¡Las velas! ¿Y esto qué es? Pues soplidos. Así suena cuando apago las velas de mi pastel de cumpleaños. Estas son las mañanitas que cantaba para el David. Hoy por tu cumpleaños se las cantamos. Ajá, ¿ven cómo el fuego forma parte de sus preciosas vidas? Lo llevan en la sangre. Todos los niños del mundo tienen fuego en el corazón. Su curiosidad y ganas de aprender, de divertirse y de experimentar alimentan el fuego de la vida, seguro. ¿Sabían que el fuego tiene dueño? Bueno, eso es lo que se creía en la antigüedad. Y todavía siguen creyendo algunas culturas. Según los mitos y leyendas, los primeros dueños del fuego eran enojones, envidiosos y mezquinos. No querían compartirlo, y si lo repartían era caprichosamente. No les gustaba para nada tener que prestarle el fuego a los humanos a cada rato, cada que se les apagaba. Así que los hombres tuvieron que engañar a los dueños del fuego para robárselo. Pero los ladrones quedaban marcados de por vida.
Por eso el pico del colibrí es rojo como una brasa de carbón. El zorro tiene la cola flameada. Hay marcas de tizne en el pelaje del ocelote. Y el tlacuache tiene la cola y el vientre pelados. ¡Ay! Es que el fuego es el más delicado de todos los dioses. Basta con moverse imprudentemente y quema todo a su alrededor. Igual que un dragón. A mí me gustan los dragones. ¿No te da miedo? Si tú eres bien asustadizo, Tomás. Para nada. Tengo una colección de dragones. Juguetes, tazos, estampitas, póster, camisetas y hasta películas. Y de dinosaurios. ¡Hey! ¿Qué harías si pudieras ver y escuchar de nuevo a un dinosaurio, pero no de película? Prometer que me voy a portar bien. Pues promete que vas a defender los sonidos del fuego que están en peligro de desaparecer. Para que no se olviden los sonidos del fuego, sigamos escuchando algunos sonidos importantes para la raza humana. ¿Saben qué es esto? ¡Un dragón echando fuego! Es el fuego generoso que cocina el pan que disfrutamos. Aquí va otro de mis grandes sonidos. ¡Qué fuerte es esto para mis oídos! ¿Por qué explotan los volcanes? Te explicaré brevemente, Trini. Porque los volcanes guardan tanto calor a lo largo de los años que llega un momento en que tienen que explotar y lanzar su lava. Es la manera en que muestran el tremendo poder del fuego que hay en su interior. Ay, sí, muy presumido, ¿no? Mejor dinos, ¿por qué usas ese tremendo poder que te da el fuego para quemar los bosques? ¡Momentito! No le pueden echar toda la culpa al pobre fuego, porque son ustedes los que provocan la mayoría de los incendios forestales. Es verdad. La gente no apaga bien las fogatas en los parques y bosques. Arroja cigarros encendidos al suelo, a la hojarasca. Todo eso provoca la desaparición de nuestros bosques. ¿Desaparición de bosques, deciré? ¿Ahora dónde nos van a llevar a jugar? Por eso, Trini, tienen que cuidar el medio ambiente y sus sonidos. Porque la danza y la música del fuego seguirán haciendo girar al mundo. Cuiden mucho esa flama. Manténganla viva. Prometido, nunca dejaremos de escuchar los ruidos y sonidos del fuego. Y los del agua, el viento y la tierra. Porque nos han ayudado a descubrir los sonidos de la naturaleza. Los sonidos que están en peligro de perderse para siempre. Búsquennos en la flama de sus pupilas. Cierren sus ojos, abran sus oídos y dejen que su imaginación los transporte hasta el reino mágico de los sonidos del planeta. Me voy, niños. Pero siempre que ustedes quieran, estaremos aquí, a su alrededor. Solo usen sus oídos para que escuchen con atención la música del fuego. Toda la música de la naturaleza. El canto del planeta. Adiós, niños fugaces. ¡Adiós, Volcano! ¡Adiós, Desiree! Hasta la vista, mis niños curiosos. No, mejor. Hasta el oído.
La Fonoteca Nacional presentó El canto del planeta. Sonidos en peligro de extinción.